Hachal taibo nani hachal khe. Tam bongor khai kuno box kwrwi thanda nanglak na. Borok oino ambulance wala. Kaham, takhuk tei bukhuk song, haino hai norokni thani tei kisa kok sanani hinwi ma phai phikha. Jotono no khulumo. Kok khai hai se, Bangalore o haino hai nursing pori tongnai. Nursing pori tongnai takhuk khoroksa Sabrum Kolasorani hinwi khwnao. Sri Biswa Bharati Group of Institution College ni porinai kaisa GNM student nursing ni bo sak sak lakma soka, gamsa totrao bului, okno twino kisisa kok lam sanani hinwi phaijak wa takhuk tei bukhuk song. Naidi chini Tiprasa tamni bagwi thwi tong abo ang kunu phano saimaliya. Baksa ba sak sakno langmano sachwi tongo. Baksa drugs chao. Koto rokom koto system baksa accident wngwi thwio. Obo hai phatar haste rogo srani se phaiwi wngwi tongo. College ni hostel room o thwimani kebo saimaya. Tamo dukho wngwi thwikha, abo bo kebo saimaya. Tini o kwthwino Tripura o rohorlaina nai tongo. Kubu kwrwija nukhungni belai khe kwrwi. Hwnkhe Bangalore o Tiprasa tongnairok ja mansak thumlaio. Tei Tripura ni ADC haphangno hai tei kisa misa chubanai hinwi khwnao. Obo hai kheno tini Tripura o sogwinai bini kwthwi, mang kwthwi. Hai khe chwng takhuk tei bukhuk song belai uansuk tai chini Tiprasa tamni bagwi obo hai wngma kwlaikha. Tamni bagwi thwimani kwlaikha. O thwinaini mung wngkha Arup Tripura, Bangalore o nursing student, GNM. Tamo wngwi thwikha, bahai khe thwikha, kebo saimaya, totrao tukhwi ri thwimani simi saimano. Bini bwkha bisingo tamo tong, tongya, kebo saimaliya. Nokni borok bo saimaliya, yango tongnai bini logini borok bo saimaliya. Obo hai koktwma, uanama singsa. So takhuk tei bukhuk song chwng kwrwi borok belai koi kosto khai pori ri tongo. Kisa uansukna nango. Phatar haste samung khai tongnai rok bo uansukna nango. Chwng belai tongthok laimano kisa kom khaiwi uansukna nango. Bobisot tamo wngnai, chini next generation tamo wngnai. Kaisa porinai student rok bo bai khe thwi tong hakai. Accident wngwi bo thwi tong hwnkhe. Tini sudu Bangalore simi ya. Bombay o tongnai rok bo thwio. Bombay o chini borok tongnai rok bo thangwi pori tongnai ba samung khai tongnai rok bo thwio. Hyderabad o tongnai bo thwio, Kerala o tongnai bo thwio, Chennai o tongnai bo thwio, Delhi o tongnai bo thwio. Obo hai khe no thwilai tonglaio. Ja mansak Bangalore ni Tiprasa team hoite chubai tongo, kwthwi rok rohorwi tongo. Tei norok logi ri tongdi, Bangalore Tiprasa team no, tei a group ni contact rok number nadi. Baksa borok sawi si maya, o group o tongwi se kebo information rinai kwrwi. A hostel o tongnai cherai o group o already tongo Bangalore Tiprasa group o. Haiphano si bo information riliya. Abono uanama singsa wngkha. Tamni bagwi bo information riliya. Abo hakchal tei si guri pako khaiwi information phaio. Hwnkhe abono sanai, be careful, kisa uansuk laiwi himlainani chaitok di takhuk tei bukhuk song. Din sal hamya phai tongo. Onek chwng uansuk tai tongo. Uansugwi choli lainani nango. Tei aboni bisingo chwng je mansak update rok ri tongo. Norok tongnai Bangalore Twidulnai Tiprasa Foundation chini Dinesh Babu bo logi logi no information manma logi thangkha. Police inquiry khaikha, postmortem rok khaiwi already ambulance rogo dakha norok nukha na, ambulance rogo dawi direct airport theke rohorwi Agartala rohorna bagwi chaitogwi tongo. Haikhe obo haikhe no khobor a khobor narwklai tonglai di, Bangalore tongnai Tiprasa rok norok jotono contact narwgwi tongdi, contact number rok saimana nango. Bangalore Tiprasa team rokni contact number rok nawi obo haikhe information nadi, tei logi ri tongdi. Tei support khaidi, ja manjak somoyo 100, 250 ja manjak chubalaidi. Je maya khai to chubai maya. Je chubai mannai rok chubajadi takhuk tei bukhuk song. Obono no koi ang kisisa kok sanani bangwi ma phaio. Hambai, norokno kisa phung kwchangni jora information.